Kay Imantag kitichipi kanajupanchik Imantag ukupi runa masikuna ña kay puchukay inti raymita ña puchukashpa kanajupan shukta watakama nishpa ninkapa ña kay tushuykunawan ña vichijashpa kagripanmi. Sí, estamos en la parroquia de Imantag. Los danzantes del pueblo de Imantag va a hacer la despedida del Inti Raymi, porque finaliza Fiesta del Sol Inti Raymi. Sí. Sin contacto. ¿Y por qué no puede ser mi hijo mismo? También. Con mi hijo. Para que sea chivo, chivo. Para que atienda él. ¿Ah? Chivo, chivo, que sea. Montar, montar. Para que atienda a mi hijo. O chivo, chivo, que sea, ya. Chivo, chivo. Eso, chivo, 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 tiene que ir chivo, igual. chivo. Eso, eso también puede ser. Claro, Sí, tiene que ir póngase. igual. Pon acá, ya póngase para aquí. Ya. Sunapacha y más pactachinakunamanta rimarishpa kanajupan. Está dialogando ¿Para cómo va a dónde se va a ir? realizar ¿Cruzarán? informa cuanto de la despedida. Ya, vamos. Vamos, ya. Ayuden por Dios, ayudarán. Ya vamos. Ahí está. Shinapacha Imantag runa mashikunapa kawsayka kapan kay Inti Raymi puchukaripi. Así es la vida del pueblo de Imantag en esta fiesta del sol en cuanto de la despedida. ¿Cómo la ves? ¿Cómo la ves? ¿Cómo la ves? Bulla, bulla. Bulla, bulla. Bulla, bullago. Ay, ay, ay. Duas metas. Pueblo China, pueblo China, pueblo China. ¡Viva pueblo! ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva carajo, pueblo carajo, pueblo China! Se me escucha la vuelta. Pueblo China, pueblo China, pueblo China. Pueblo China, pueblo China. Ari Shinapacha kay Imantag Huayllapamba kuskapi muyuykunata pactachishpa kanajupan Inti Raymi puchukaripi. Así es, los quienes danzantes está dando las vueltas por el Parque Central de Imantag. el motivo al finalizar Fiesta del Sol Inti Raymi, es decir, hasta el próximo año. Ari kaya watakamanishpa kaykunata paktachishpa kanakupan mashiukunaka. Ari chay shinapachami ña shukta watakaman Inti Raymi kachunishpa ña kaypi puchukanakupan. Así es la despedida, es decir, hasta el próximo año. Te esperamos en el próximo año en la misma forma que realice la Fiesta del Sol. Ari chay shinapacha achiltaytikota inti taytata allpa mamata yupaychashpa shinayalinakupan tukuy murukunata pukuchishkakunamanta yuyarishpa kaymantak Titichipi kawsamashiwkuna. Así es, el pueblo de Imantag de esta manera está celebrando, agradeciendo a la Achiltaytico Pachacama, que es Dios, al Padre Sol y a la Madre Tierra por haber dado muchos frutos. Esta es la despedida del Inti Raymi. Nos dice hasta el próximo año. Kaya watakama chay shinallata tushupangapa ninkuna kapan. Kunanga chakata unanchakunata chaskiringapami ña apunchipa wasi punkuman kimirishpa kanakupan. Churajunakunapi rikushpaka kayshina churajuykunatami charishpakapan. En cuanto de que tiene que ver la vestimenta de esta forma. Ari ña puchukaypaka unanchata chaskiringapa ima kayta ñawpama pushakunanita uyankapami kayshina ña shayarishpa kapan. Jaime Ramos partida toda la vida, carajo. Alipacha, alipacha, tayta, alipacha. Adiós, yo carajo. Ari, ari. El pueblo, como pueblo, valemos dos hijos. Hija, usted baila con nosotros y sigue bailando con nosotros, mijito, mija. El pueblo, ¿no? Yo le pago, mijita, usted me acompaña, entonces yo le agradezco a usted. Y sigamos hasta la muerte, mijita. Cada año también después de la vida. Nos permiten, Dios le pague. Ahí nos acompaña. Jovencito, usted ya está joven. Usted tiene mucha experiencia que nosotros todos somos. Vamos siguiendo el pueblo, vamos bailando. Ari chayshinami zarku masikuna unanchata karashpakapan shinallata yuyaykunata hap'ichishpapash shamay watapa ashtawankarin sumaklla tushushpa yalinakunamanta nishpaka. No estés buscando otro grupo, no. Aquí como nosotros bailamos, así tenemos. Jari, jari. Mijito, tú también, chiquitico todavía. Ya te vas a hacer más grande para otro año. Pero así busca los pueblos, ¿no, mijo? Sea grande a sí mismo, firme. Eso es chévere. Algún día serás grande. Así mismo. Chévere, mijo. Eso, mijo. Con ganas, duro, duro, ¿no? Así es. Bien. Así, con ganas, siempre con ganas, chévere. Seguimos ese futuro. Ese futuro tiene que ser así grande. Regale bendición. Claro, pues así es. Chévere, chévere. Ánimo, con ganas. Regale bendición. Regale bendición. Dios le pague por acompañarme. Así estaremos juntos y ojalá Diosito nos permite hacer la vida. Estaremos para el año también. Gracias, hijo. Ya te agradezco bastante por acompañarme. Gracias, gracias. Chayshinapacha kaymantak kitichipi kawsa taytakuna imashina inti raymi puchukayta paktachikapan chakata unanchikunata mañashpa shami watapa kutinlla tushushpa kankapak ari yupaychanchik ñukanchik pakta kashkamanta runa llaktakunapa kawsaymanta nishpaka allikumay allipankichik kikinkunata yanapak Rafael Pérez Rango kapani. Amigos, amigas, nos despedimos. Me despido, quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Que pase muy bien.